Thwngrwngni themrang rok bai khitarjakha Bom Takarjala Tipra Motha Bodol Block President Arjun Debbarmani nogo. Koktwma manwi thangsogwikha Takarjala thanani police. Sawi mankha thuma bachawi nokhlao achugwi tongmani Arjun Debbarma. Aphuru Arjun Debbarmani mokolo kwlaikha nokhla bwskango haduli hai kiting. Kiting sajak haduli hwnwi uansugwi jabra phaisingo khitarwi rohorkha. Yagulo ulo sawi mankha abo haduliya, abo bom se hwnwi. Koktwma manwi police rok thangsogwimani yagulo police rok bo sakha obo bom no hwnwi. Swkango bo Takarjala Tipra Motha Block President Arjun Debbarmano bom khitarjakha. Tipra Motha Bodolni sengkrak warrior hwnwi thwngrwngni themrang rok bai bom khitarjagwi tongmani kok sakha Block President Arjun Debbarma. Tei bom khitarnai rokno datino romjaknai hwnwi bo sakha Tipra Motha Takarjalani Block President Arjun Debbarma. Ang thwi bwchamani, ang tini kisa thuman bwchamani to 7:30 ba 7:45 rok hai tamo. Tamoni hwnkhe brush trush rok bebak khlaibai yakunwi kisa ulo wngkhani chair nai asugwi tong phuru khe ani bagina ulo sopaikha. Sopaikha khe ang o phungo sijiri bwthagwi tong phuru khe o gana poriskar haino kaisa kiting hai nogo hwnkhe ang abo haduk bwthai se hinwi tongkha. Hwnkhe abo yathek bai kisa thelarwi o jabra phaising tongkha. Obo cherok ba borok thwngwi jaga rogo hai khe twi tongkha. Hwnkhe bo naimani tamsa mam bwsa obo, obo tam juda hai hwnkha hwnkha abono hwnkhe haduk bwthai ba ata phol rok se manna naidi. Hwnkhe bo yathek bai thelarwi naikha, naima yagulo ulo bo naimani sondeho wngjak hwnkhe yago twi naiphuru hwnkhe rejo hai. Are aphuru khulugwi naiphuru se saimano bisingo pin, jalni tabi, champe rok, oi, o ba bum se ble. Hwnkhe o somoyo police no inform khlaikha, inform khlaikha hwnkhe no loge loge police rok phaikha. Police rok phaima yagulo police rok bo investigation khlaikha, naimani borok bo ao. Obo bum no hwnkhe norok rode romkha, hwnkhe chwng to poila saimaya ba tangwi. Omo khe koito rogo somoi hwnkhe nukha, time koito rogo? Ei 8:30 ba 8:45 amtwi hai phungni bikolo wngkha. Tarpore hwnkhe police rok ei balti o twi naga ni hwnwi balti o twi nai obo khlainai borok ni jaga ni theke rescue khe twlangkha. Hwnkhe ang tabuk sana muchungo, koinani muchungo, miya BJP ni kaisa paper jola Joynogoro bike rally tongkha. Hwnkhe bike rally wngtwtwi je jaga Jompui twi guri thangkha. Hwnkhe borok rajniti khlainani tongmani to borok khlai tongtwi chwng tongnai. Hwnkhe jani hamjakmung to jotono jani ja khlainai. Chwng naio area no peaceful khe tongthok hwnwi naithani chwng thanai 7 tarikh o bo peaceful rally Jompui Jola khlaikha. Er swkang chwng ang meeting khlai tongmani Sonamuri para o, o gana bo bom rijak kha. Erpore IT jail gana bo rijak kha bom. Hwnkhe bazar, Jompui bazar gana bo rijak kha. Hwnkhe ar nogo bosome bosome phai ri thangkha abo saimaya. Ang Tipra Motha ni president khlai tongo. Ba Tipra Motha party ni khoroksa warriors hinwi ano je sokomornani naimani abo de bongni planning saimaya ta. Phiya ba ang bongno sana muchungo. Ang hai khoroksa Tipra Motha ni je warriors no jodi nwng swkangma hwnkhe hajar hajar Tipra Motha warriors achainai, lakh lakh bubagrano jora rinani bagwi phainai. Am bagwino ang joto area ni takhuk jara chwng to tabuk ang uansukmani bektigoto obo political o borok talango hwnkhe to obo BJP ni jara supporter asrito je duskriti khlainai borokni nichoi samung tango. Hwnkhe ang police no bo kokno sakha je norok rajniti ni urdhwe nokhorwi somaj seba ni bagwi law and order no thik nang nang khlaidi, BJP no priority ba Motha no priority ama hai jinis ta naidi. E jaga joto Tiprasa tongnai jara sadharon nagarik tongnai joto jara borok kaham bono jotono e violence sori tei kaham khe tonnani bagwi no police no bebostha nadi hinwi bo ang o kokno sao ta. Acha, sir ni sinimung khe sakadi. Ani mung khe Arjun Debbarma, ang Takarjala, 12 Takarjala Block Committee ni President, Tipra Motha Party ni. প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম trade expo. হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না।